Ewe, my country people, kai, yo, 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 just dey thank the Lord for the good wey e don do for e family, because as e dey be like this, e wife Judy Austin don give birth to a bouncing baby girl. Wife wey be say dem dey talk say, "When will you give birth?" So yo, yo, yo say God don shame e enemy. Say e enemy think say e wife go die with the pikin, but finally e wife don deliver a bouncing baby girl. Finally, Star DK will get a younger sister to play with. So my country people, but meanwhile, before I enter the tori of today, if I no greet una, wetin I gain? Welcome to this page. If na the first time wey you dey come across this page, like, make you follow, make you dey get trending celebrity update for Naija. So my country people, back into the news. No be small thing o. Na where I dey on my own, I just hear say yesterday night, say Judy Austin don born. Finally, she don use her juju born. Finally, finally, because this woman wan claim yo, yo, yo by force, by fire. She wan claim the family, and as such, she no wan make Queen May come back to the family. But as e dey be like this, so Queen May just dey in a silent mood, because that woman na queen. Una know say lion no dey talk anyhow. Lion go just dey calm, and na when e see meat, e go devour. So the woman just dey. The woman go soon give dem gbas gbos. Dem think say dem dey body shame the woman, but I like the woman because she's still going about her business, doing her influencing deal. But meanwhile, that's not the case of today. So this woman come finally talk say, she may, wetin dey be her name? So Judy Austin come finally talk say yo, yo, yo is meant for her and meant for her alone. So as the matter dey be like this, so this pikin, dem don carry am reach 11 months. Normally na 9 months dem take dey born, but this one don reach 11 months. So e come be like say the enemy hold the pikin bound, say the pikin no go come out. Say finally, finally, the woman come born. So yo, yo, yo don come out, come thank Jesus say at all, at all, e wife don give birth to pikin, and na bouncing baby girl, and na wetin e dey find. Daddy's girl is finally out. Na wetin e come talk for social media. But the matter wey come dey sup now na say Queen May no go accept this thing, because normally Judy Austin wan pursue Queen May comot for the house, but na she be queen. And meanwhile, Queen May no really get problem with all this house matter. She don already say she no fit come back to a house where na polygamy dey. Say she no go agree to come back to that house. But the wetin she go do be say Judy Austin will never remain in that house as long as she's there. Ehen. So na wetin come dey sup like this. And meanwhile, Sarah Martins just dey her own dey vex, because Sarah Martins never born pikin since for her life. Sarah Martins no know wetin e mean to carry pikin. E no know the joy of pikin, and her friend don born two. Her friend first born one, come born another. But Judy Austin, why you no dey hear word? Why you dey put children in trauma? You first born your first child, and you see the trauma wey e undergo. You see the kind gbas gbos wey happen online. You see everything. Now you still come born another pikin in trauma. How will this child feel in this gbas gbos period? Una know say if you don bring pikin come this world, na responsibility be that. As you be like this, you no fit even give Mr. Obasi better children. You leave Mr. Obasi come here, come dey claim say na you dey born pass like dog fowl. No be so dem dey behave. You have to use your sense. And meanwhile, the wetin dey pain Sarah Martins na, Sarah Martins come dey say Judy Austin don go use juju born pikin, don go use juju finish Yul Edochie eye. Meanwhile, we come dey say, ah ah, no be Sarah Martins dey endorse this woman before? Wetin come dey sup all of a sudden? My people, na out of pain and frustration, because say Sarah Martins on her own never give birth. Meanwhile, Judy Austin don comot hand for anything wey dey involve Sarah Martins matter, say she don born, she wan focus on her children. No be small thing o. Una know wetin dey funny me pass? Be say all these two friends, they go definitely quarrel with themselves, because na two friends wey no get sense. How many of una don see where May Edochie friend come online dey talk about May Edochie? How many of una see say May dey follow small small children dey roll up and down for online? Na to just focus dey do her business, na im she sabi. Unlike all these small small children wey be say they never even fit dey for one particular family, take care of the family and build the family, they come dey claim say they be wife material. Abeg, make una rest. So my country people, na this one I say make I come tell una, war dey on. As this woman give birth so, e cause a lot of controversy even among her and her even friend. You understand? So, but she don give birth, she don give birth. So my country people, na this one I say make I come tell una, make una comment una mind, make una talk wetin dey una mind for the comment box, and also make una share this video. Until next time, bye guys.